Otro chiste itavýva. Mokõi itavýva oguata la manicomio korapýpe. Tuicha ikorapy la manicomio aja ha heta la pasto péicha oĩ ha umi vecinokuéra opoi la ivaka hikuái la korapýpe. Ha oguata hikuái oho hína mokõi la itavýva la manicomio korapýre peichaháinte otopáti vaka rekaka erao otopa pe yvýpe ha ja peteĩ omañáma oĩ hese omañáre hese imañamína iporãite ko torta he'i. Osẽ he'i che la otro mba'e torta he'i upéva vaka rekaka he'i che. Torta chami mba'e vaka rekaka kua torta he'i che. Japrovami he'i peteĩ ojave. Vaka rekaka okua ondyvu jave la otro itavýva. Torta he'i che. Mba'e che vaka rekaka torta ja la otro. Proba jey. Vaka rekaka la otro. Torta. Péicha oĩ hikuái la mitãma la mitãma ho'u hikuái la la vaka rekaka katu jaháinte la una tuichavépe ja hag̃ua la vaka rekaka ndaha'eiha la torta chupe ja la otro mokõi vaka rekaka ora he'i. Suerte nañapyrũi hese he'i.